poupée de chagrin. Cette histoire me chiffonne. Si j'avais pu être cette poupée. De jolies nattes jaunes, de grands yeux bleus et un sourire permanent, vêtue d'une robe à smoke. Je m'étonne qu'elle n'ait pas de chaussures, elle reste toujours les pieds en éventail. Maman en est très fière. C'est elle qui l'a cousu de ses mains et fait naître de sa nouvelle machine à coudre. Je l'ai vue se réjouir de sa création. Je l'ai même surprise à la déposer délicatement sur son lit, l'admirer, la serrer dans ses bras. Hélas, je n'ai pas été cousu main avec tant d'applications. Peut-être fabriqué à la chaîne, sans grand intérêt. Ce soir, je rêve d'être à sa place. J'ôte sa robe de son corps immaculé. Je veux fermer ses yeux, voler son sourire, empailler ses cheveux, qu'ils deviennent comme les miens, emmêlés de nids de nœuds lorsque tu n'as pas le temps de brosser ma chevelure blonde et qu'il est alors impossible de la tresser. D'une pointe de feutre noir, je barre d'un trait la bouche de la jolie poupée. J'éteins ses yeux en signant des croix sur ses pupilles grandes ouvertes. J'impose des larmes épaisses sur ses joues. Au feutre rouge, je dessine un cœur brisé sur son corps inerte. Je défais ses nattes et noue ses bouts de laine, sans nœuds bien serrés que maman ne pourra plus coiffer. Je la prends par les pieds et claque sa tête sur les barreaux de lit. Je ne sais plus combien de fois et j'en perds le peu de force qu'il reste dans mes bras frêles. Mon cœur fait mal. La colère encercle la vilaine fille que je suis. Maman pleure, effrayée par la poupée défigurée. Elle crie si fort que je ne l'entends pas. Elle s'empresse de délivrer son œuvre. Tu observes la scène. Tu n'as aucune réaction, mais ton regard en dit long. Tu ne me bats pas. Tu serres si fort mon bras que mon sang cesse de circuler. Ce qui te choque le plus, c'est que j'ose mettre à nu ce corps de chiffon aux yeux de tous. Ça pourrait donner l'alerte. Tu tiens une mèche épaisse de mes cheveux et tu t'acharnes à la tirer aussi fort que possible jusqu'à ce que je plie au sol. Tu hurles. Et comme je te comprends, on n'a pas le droit de tout mettre à découvert. Quelques jours plus tard, maman a cousu une autre poupée plus fraîche et plus jolie, mais je n'ai plus le droit de la toucher de mes mains destructrices. On me confisque mes feutres, d'ici que d'autres idées malveillantes me prennent. Je tente d'effacer les traces de marqueurs fous pour me faire pardonner. À moi toute seule, je garde la poupée. On se ressemble maintenant. Des jours durant, je lui parle et on se comprend. Je crache et je jure sur ma tête de ne plus jamais faire de mal et de la protéger. Je promets d'essayer de ne plus recommencer.